Sa dinuman, di ayan mo ita Singapore, wendo Amerika. Amok nga agsublikan tulad ta iti sidong inam a Pilipinas. Nabayagen kaadam Australia, Hawaii akong kunada nga isla. Amok nga agsublikan tulad ta sibay dagiti napapateken ka. Dagiti surat di da marangtayan nalawa ataaw anak babaetan nalaus ngailiw ay kaleplepan ayat mula makalungaw ti pamilyam darang ay man jayan mo a Japan, Hong Kong, Saudi, apagdiling na magang agsulikan to lagta tinagkapuan taawan kastay bukod apagilyan dagiti surat di da marangtayan nalawa nalaus ngailiw ay kaleplepan ayat mula makalungaw ti pamilyam. Dagiti surat di da marantayan nalawa